sukacita bagi seluruh mahasiswa UT dimanapun Anda berada. Tidak terasa, saat ini kita sudah berada di sesi 8, di mana sesi 8 ini sesi terakhir. Terima kasih untuk partisipasinya selama ini, dan semoga saya doakan semua dapat lulus di mata kuliah saya dengan baik. Terima kasih untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.